Okay, so in fact, I just mentioned something, but I forget to switch on the microphones. So I just want to again put the remarks on the submissions of the quiz or the reports or whatever the assignments I have assigned via the MS team or system. So don't forget to place the hand in or turn in just to make sure that all your works have been done, and then everything is completely goes to the system. So if you don't hit the turn in or the hand in, I'm not sure about that. I'm not sure whether the file still will last forever or it will be deleted after some times, because some assignments and some quiz I may come back to review or to check later. So it may take up to a month. So don't forget to press the turn in or hand in. Okay. Today, our labs, as I told you in the morning, we will do the jar test. What is the jar test? Jar test is the test we use to evaluate the performance of the coagulants. We normally use the coagulants to precipitate, to coagulate the small colloidal particles so that it becomes a bigger, becomes a flux, and it becomes heavier. Finally, it can settle to the bottoms of the chamber. So this is the one of the unit process that we commonly used to treat the surface water. So it is really one part of the water treatment plant, and it is probably one of the most important part of the water treatment plant. So most of the water treatment plant using surface water as the raw water must include coagulation and flocculation process, because it's the only efficient way to remove the turbidity from water to produce the tap water or drinking water. Okay, so as the jar test is related to the coagulations and floculations. So before talking about the coagulations and floculations, so I'd like to give a brief introductions about the coagulations and floculations. Talking about the jar test, so I just begin with just want to begin with the brief introductions about the jar test. The jar test is actually the test conducted at the water treatment plant. So the operator must do the jar test almost every day to assess the amount of the chemical or the coagulants used to remove the turbidities or the suspended solids from the water. Okay, talking about the coagulations and floculations. What are the definitions of coagulations and floculations? So you can have a look here. Is there in the อาจารย์เหมือนยังไม่ได้แชร์สกรีนนะครับ screen. Okay,
Sometimes I forgot to share the screen. Sometimes I forgot to record the video. But by the way, I hope now the screen, my screen, it's already on your computer's screen. Okay, I'm talking about the slides here. You can have a look at the slides in the CE 3H1 rooms, and in the files there's the file names CE 3H1 05. So this is a big chapter. It's about the water treatment process. So in these chapters, there are some 200 something pages. So it's quite a big chapter, and coagulation and flocculation is probably one of the topics that we need to discuss. We need to at least spend 1.5 hours for coagulations and flocculations only. So we will be talking about this topic again sometimes after midterm or examinations. But by the way, as the JAR test is related to the coagulation flocculation process, so that I need to give some brief introductions about the coagulations and flocculation, so that you'll be understanding why we need to do the JAR test. According to the water treatment flow diagram, I think in the first chapter you have seen this flow diagram already. The typical water treatment for if typical water treatment plants treating surface water to becomes a tapped water or a drinking water. One of the process that commonly used is the coagulations and flocculations. Coagulations and flocculations is somewhere in the middle of the process. So the water treatment plant begins with the coarse screen. So this unit normally is used for the large objects, so the big objects or the big particles. So we use this one to remove the large object or to separate the objects from the big objects from the water. And then after the coarse screen, there may be some other unit operations like a fire screen, primary sedimentation tank, or maybe a grid chamber. So in this primary treatment process, the suspended solids, all the big particles and suspended solids are supposed to be completely removed. It may be there sometimes and with a little amount, but theoretically speaking, it should be completely removed. So what is left is just the fine particles, very, very fine particles. So for a fine particles or a particles which is very small, like a colloidal particles, may not be removed by this simple unit operations. Why? Because it is very small. By taking the advantages of the difference in terms of the physical characteristic, we cannot separate them from water. As you may aware about the, as you may be aware about the colloidal particles. What is the colloidal particles? Colloidal particle, if you take a look into the size of the particle, here is the classifications of the particle size for the gravel, coarse sands,
and other substances, the size may be ranging from 0.1 millimeters to probably 10 millimeters, 10 millimeters or approximately 1 centimeter. Okay, so these particles we consider they are called particles. So these particles can be visible to our naked eyes, and here is here are some examples of the coarse particles generally found in water: gravel, sand, precipitated forms of the some mineral substance, and some kind of plankton. But talking about the fine particles refers to some mineral substance, or maybe a bacteria, small plankton, and some other microorganisms. So the size of these particles ranging from 10 to the power of -2 millimeters to 10 to the power of -4 millimeters. This one, 10 to the power of -3 millimeters, or 10 to the power of -6 meters. This is the micro size, micron bacteria. You need to see through the microscope because they are very small. We call them as the microorganisms because their size is the micro size, or 10 to the power of -6 meters. So this one, it is not visible. So it's visible only you look through the microscope. But the colloidal particles is even smaller than the bacterial cells. So the size is nano size, 10 to the power of -6 millimeters, or 10 to the power of -9 meters. So the nano size, for example, mineral substance, some mineral substance. So some mineral substance size are ranging from very fine to a coarse particle. So it depends on the types. Biopolymers, macromolecules, they are all the colloidal particles, even viruses, much smaller than the bacteria. So these are the examples of the suspended solids present in water sample. So we need to remove them all. Just like a surface water, thinking about the ponds in front of our building, our faculty's building. If you are taking the water sample from the ponds and put it in the beaker, you leave it for like a days, 2 or 3 days. So the water still is still turbid. The fine particles cannot be precipitated. So it's remain suspense. So it gives some certain turbid. So if you measure the turbidity, so it will be something like a 20 to 30 anyway. So it may not be removed even you leave it for days. Why? If you really take a look at the precipitation or the sedimentation rate, here is the time required for the particles to settle 100 millimeters, 100 millimeters, or 10 centimeters in the vertical directions of the sedimentation due to the gravitational force. So if we assume all these particles, the specific gravity is 2.65. 2.65 is the average specific weight of the sand. So if you are doing the construction material testing lab, so I assume that you still you will remember or you will be familiar with this number.
2.65. So if it's all 2.65, so it means that it's heavier than water, because water, the density is just 1,000 kilograms per cubic meters, but sand or gravel, so it's 2,060 650 kilograms, so much at least 2.6 times heavier. โทษนะครับอาจารย์ยังไม่ได้เอาสไลด์ลงให้ป่ะครับผมไม่เจอในทีม It's not in CE 382, it's in CE 81. อ๋อโอเคครับ Okay, for this one, even the size like a 1 centimeter, so it takes like a 0.1 seconds to travel vertically 10 centimeter. But for the size like a 1 millimeters, it takes 1 second. For the size 0.1 millimeters, it takes 13 seconds. And what about the colloidal particles which cause the turbines in water? It may take 2 years and up to 20 years. Why is it like that? For the colloidal particles, so if you really look into the physical characteristic, you will find something like this. So this is a nucleus or the colloidal particles here inside. Surrounding the colloidal particles, they are mostly clay particles. It contains, no, not contains, but it's covered by the negative charge. So all the negative charge outside the surface, they are just only the negative charge, and the concentrations of the charge is very high. So around here, there are only the negative charge, and sometimes the outer layers may contain the positive charge, and then another layers may contain mostly negative charge like this. So as the size is very small, so it won't precipitate like as it's going to precipitate it. There may be the effects from other colloidal particles. Other colloidal particles, they also have the same characteristic. They also have the charge. So one particles covered by the negative charge. Other particles, they also covered by the negative charge. So the same charge, what will happen if the same charge coming close together? So it's not possible. They are trying to separate it from each other because they are having the same charge. If they have different charge, maybe they get attached to each other, but it's not possible for the colloidal particles. Colloidal particles, they are all having negative charge surrounded in water. So it's always like this. And every particles are fully covered with the negative charge. So once they get closer, they just try to be away from each other. And the problem is the magnitude of the repulsions or the force generated due to the same types of the charge, which cause repulsion. Magnitude of the electrical repulsion is very high as compared to the magnitude of the wedge, because their size is very small. So magnitudes of the electrical repulsion is high. In this case, you will not see this particle settle to the bottoms or to the sediments of the rivers or the ponds. In fact, the particles they also have the attraction force, but as I told you, the magnitude of the attraction force or the wedge is very small as compared to the repulsion. So the repulsion force, the magnitude is much higher, so that the net interaction energy is actually shifted to the repulsive energy side. That is why
the particles cannot be settled and cannot come closer and attach to each other. So in order to tackle this problem, so if we don't do anything, you have to wait for a years. And even you wait for a years, some certain particles, which is very small, will still remain suspended. And then you can measure in terms of the turbidity. So in this case, if we want to remove these particles efficiently within a certain periods of times, like 3 hours or 4 hours, what we have to do, we need to modify characteristic. We need to modify the surface characteristic. So if they are surrounded by the negative charge, so what we should do? So we should add the opposite charge or the positive charge. So any ion which gives the positive charge can be used to neutralize the negative charge around the colloidal particles. We can use the sodium, we can use the calciums, but they are also giving a positive charge. But the problem is sodiums can actually give one positive charge. Calciums can actually give only 2 positive charge. Still not powerful enough. But if we want to neutralize with a powerful coagulants or with the powerful positive charge, so you should actually use the one which provide plus 3 or plus 4, but plus 4 according to the periodic table, plus 4 may not be available or may not be effective for being used in the water treatment plant. So the only one which is the best option that we generally use is the alums. Alum is the aluminum salt which give 3 positive charge. Or we can use ferrics, which also give 3 positive charge. So these 2 metals, iron, normally we call it coagulants. These coagulants, positive charge coagulants, can be used, and they are powerful enough to neutralize the charge. So once the charge is neutralized, the particles can actually get move and get closer and attached to each other, so that it becomes heavier. So one particle is very light, but once it gets attached to each other, then they become heavier. And then finally, they can actually precipitate or settle to the bottoms of the chamber within a few hours. So this is the process for the coagulations and flocculations, followed by the sedimentation. If you look back at the previous slide, you will always see the sedimentation process is located after the flocculation process, coagulations and flocculation process, because this sedimentation tank we normally use to provide to allow the flux. We normally call it flux settle to the bottoms, and only the clear waters, clear supernatant can be discharged or being sent to the next unit operations. So basically, it's the process we use to remove the colloidal particles. That is the definitions of the coagulations and flocculations. So for particles that are suspended in a water, we can say that they just remain suspended. They will not precipitate or they will not settle unless we modify their surface characteristic. The status that will remain
are suspended, we call that they are having they are very stable. Okay, they are having a very high stability because they don't react with each other. They just remain suspended. So they are not going to be settled. So in that case, we cannot do anything. So we cannot, if we want to modify, if we want to bring them to the bottoms, we have to add the coagulants. The process where we add the coagulants, normally we call the coagulation process. The coagulation process is the process we use to destroy the stabilities of the particles, colloidal particles. Or on the other hand, we call the coagulation is the process we used to destabilize the colloidal particle. So now, once it's destabilized by the charge neutralization, so we can bring them down. So this is the meanings of the definitions of stabilities and destabilizations of the colloidal particles. And then after being destabilized, what will happen after being destabilized? After being destabilized, the magnitude of the repulsion, electrical repulsion force get reduced or minimized. So this will affect the net interaction energies. So it shifted to be more on the attraction side. So finally, we can coagulate them. We can actually promote the collisions, particles attachment, and then they becomes a bigger size and becomes heavier, and finally we can remove these particles. We see from the colloidal particles, the size are very small, like a 0.1 microns. Maximum size for the large colloidal particles is just 1 micron. Smallest one is 0.01 micron. These are very small. It's even smaller than the bacterial size and a little bigger than the viruses. But once we destabilize the colloidal particles, so these colloidal particles can get attached to each other, becomes heavier, and these groups of the colloidal particles we normally call it flux, and the flux particles usually the size could be around 100 to 2000 micron. So it's big enough to settle within only 2 or 3 hours, settle to the bottoms of the chamber. Okay, so the flux size is greater than the sand particles, and of course larger than the soil particles. For the coagulants, coagulants are the chemicals which provide chemical agents which provide the positive charge. Actually, there are many forms of the positive charge coagulants, but the most commonly used is the aluminum salt or alums. We normally call it alums. For the alums, they can actually remove the colloidal particles, or they can actually neutralize the colloidal particles when the pH is in between around 5 to 7 something, or it's in like a in the neutral range. Aluminum, it's actually good enough to be used as the coagulants to neutralize the charge, because it's very cost effective, as it is cheap and it does not provide any hazard
to the consumer, even though we add it into the water. Okay, but the flux may not be very dense, so it get attached to each other. But on the other hand, it's easy to break it again. That is the drawback of using aluminum salts as the coagulants. But the one which is better in terms of the efficiency, in terms of the wide variations of the pH range, that is the ferric iron. The ferric can actually work from the pH 5 to around 8. So it's a little wider than the range for the aluminum. But anyway, the ferric is very costly. But still, but the flux produced from the additions of the ferric, it's denser. So once it precipitated, so it will never resuspented again. That is the advantages of using irons. But anyway, it is expensive as compared to the alums. That is why most of the largest plant, they prefer to use this one, the alums. Why we need to do the jar test? Okay, destabilization process is basically the coagulation process. Attachment to each other becomes a bigger size. So this process is called the flocculation process. So this one is coagulation. This one is the flocculation. So there are two processes occur subsequently. Then why we need to do the jar test? So this is the photograph showing the jar test apparatus. We also have this apparatus in our labs. We have two machines. So the students will be divided to 4 groups. So each groups, 2 groups will be working on the first machine, and then the second machine will be for another 2 groups. So we have this machine. So this machine is nothing, very simple in terms of the operation. They essentially consist of the motor here, and then there is a paddle. There are about 6 paddles equipped with this motor. So there is a cable connected with this motor with other 6 paddles. So these paddles rotated with the constant speed. We can actually adjust the rotating speed here. Okay. For the coagulation process, is the process where we use to destabilize the colloidal particles. We need to bring the chemicals to reach each individual particles within a very short periods of time. For this one, coagulants need to get to each individual particles within a very short periods of time, like a few seconds or maximum not longer than 1 minute. Okay, so not longer than 1 minute. So in order to achieve this time, what we really need to do, we need vigorous mixings. We need the high speed mixings. So rotational speed must be very high to bring the coagulants into to each individual particles. So coagulation basically need high mixing speed. But after the chemicals reaching each particles, then we need to promote the collision. In order to promote the collisions among these particles,
we need to reduce the mixing speed. So if we keep the same speed, what will happen? Instead of we get big flocks, then we will get verify flocks again, and it will not settle to the bottoms of the chamber. So we only need like a gentle mixing. So after controlling, after adjusting the speed to be very high, then we need to reduce the speed to promote the collisions among these particles. Okay, so flocculation needs only gentle mixings, not a vigorous mixings. Okay, so in this case, what we have to do, if we want to create coagulation and flocculation conditions in this chamber, so once we apply the chemicals, so we need to apply a high mixing speed, and once the chemicals is destabilized, then we adjust the mixing speed to be very slow. For the rapid mixings, it is required at least 3 minutes for stirring, but for slow mixings, it needs like 12 minutes for stirring. 3 minutes rapid mixings, the speed that we generally use is 100 RPM, 100 RPMs. Okay, it's 100 RPMs. But slow mixings that we normally use is only 30 RPM. Okay, so we adjust soon after we add the coagulants at the same times in this jars. There are 6 jars. So we add coagulants at the same time. Then we start mixing. 3 minutes for the rapid mixings, 100 RPM. And then once the rapid mixing is complete, then we adjust the speed to 30 RPM for a slow mixings. And then we let it go for 12 minutes. So after 12 minutes, what will happen? We need to let the flock settle to the bottoms of the beaker. Then sedimentation of the flocks may take like 30 minutes, 30. Okay, so we need to take another 30 minutes to allow the flocks settle to the bottoms of the beaker. So how much time we really need right now for the entire experimental batch? One batch, we need at least 45 minutes, 3 minutes for the rapid mixings, 12 minutes for the slow mixings, and then another 30 minutes for sedimentation. So after sedimentation, you clearly see a flock settle to the bottoms of the beaker, and the waters become clear. Okay, so this is the jar test experiments. So what is the objectives of the jar test experiments? The jar test experiments is only used to determine the optimum condition. The optimum condition. Optimum conditions of what? Optimum conditions of the dosage. So how much coagulants, how much alums need to be added if the turbidity of the water is like 30 NTU. But during the dry season, the turbidity may goes up to 3000 NTU. So in this case, 3000 NTU, you need different amount of alums. You need to add more alums. So, but you don't know how much you have to add. So you have to conduct this test. So if the water contains some 3000 NTU, so how much alum need to be added? So if tomorrow the concentrations of the suspended solids measuring in terms of turbidity, so it's like 1000 NTU, so how much coagulants need to be added? So these are the idea of why we have to do the jar test. We basically want to determine the first one is the optimum dosage. And then the second objective may be determinations of the optimum pH.
But for the coagulants that we are going to use in these experiments, we are going to use two types of the coagulants, aluminums and ferrics. Okay, aluminums and ferrics. Two types of the coagulants are the coagulants we do it in the labs today. Okay, aluminums and then ferrics. Okay, for these labs, so you have to determine the optimum dose for the alums. Then you have to determine the optimum dose for the ferrics. And then you have to determine the optimum pH of the alums and also the optimum pH for the ferrics. So if you really look into this graph, you will find the optimum pH should be in between 5 to 7 something, 5 point something to 7 something for the alums, and then for the ferrics, the optimum pH should be in the range of 5 to approximately 8. So you just confirm the information. You just confirm this information whether it's correct or not by checking the optimum pH for these two coagulants. Okay, so these are the experiments you are going to do today. In fact, as I told you, one batch required 45 minutes. So you are supposed to do 4 batches. What does it mean? It means that 2 batches need like 3.5 hours, including the preparations. One batch, yes, of course, at least 45 minutes is required, but you need the preparation time, you need the measurements times, then one batch actually may need like 1.5 hour, at least 1.5 hours. So today's labs, if you're going to do it in the lab at the faculty building, so today you will finish by like 5 o'clock or 5:30. I'm sure that. But luckily, we are conducting the labs. We are the MS team. So today we may finish by 4 o'clock as usual. Okay, so these are the theory behind about coagulations and flocculation. Then I will talk more on the jar test experiment. For the jar test experiment, you can download this class materials from files. I think it's in the background. I have already mentioned about the characteristic of the colloidal particle surrounded there are only negative charge, and we want to neutralize this charge. That is why we add the alums or ferric. So once the alums or ferrics or other coagulants, other types of coagulants adding to this water, what will happen? These charge are neutralized, and then these particles can actually get attached to each other, become bigger and heavier. Now the weight magnitude of which is much higher than a single particles, as W is equal to mg. Okay, so this is called a flux. So this flux will precipitate in the sedimentation chamber within only few hours. So what we are going to determine in the jar test, we are going to determine the optimum dose. We're going to determine the optimum pH. So when we want to determine the optimum dose for the 6 jar, so we have to keep other environmental factors, including the pH constant, but we only just vary the optimum dose. And on the other hand, if we want to determine the optimum pH, so you have to keep
other factors constant, but just only varying the pH in each jar. Okay, so these are the idea of the coagulations and calculation or the jar test experiments today. Then how we are going to conduct the experiment. So this is the methodology. So we bring 6 jar or 6 beaker, and each jar we put 1 liter of water sample. So put this 6 jar into the jar test apparatus. So just to make sure that all these 6 jar contains the same pH. If it is not the same pH, then we adjust to be the same. Okay. So here, all the 6 jar we vary dosage. So it could be like a 1 ml of the stock solutions, aluminum chloride, or 1 ml of the ferric chloride with the concentrations of 10 gram per liter. Okay, so we keep all other parameters constant, but just only vary the dosage. So if the pH is already same and it's already in the neutral range, so you don't have to adjust the pH. Okay, you don't have to adjust the pH because natural water normally they contain the same pH. If you're going to collect the water sample from the site from the size from the same size. Then soon after we added, then we adjust, we start mixing, starting from rapid mixings and followed by the slow mixing. Rapid mixings would take like 3 minutes. Slow mixings would take like 12 minutes. And after 15 minutes, after 12 minutes of stirring, gentle stirring, what we need to do, we need to lift this jar and let the flux precipitate. So we can evaluate the performance of the jar test by taking a sample from the each jar. We can take the samples from each jar and then measure here rapid mixing 3 minutes, 100 RPM, slow mixing 12 minutes, 30 RPMs, and then settling times another 30 minutes, 30. So as I told you, one batch required 45 minutes. So after all the flux are settled, then we take only the liquids near the surface. Then measure the NTU turbidity and also the colors. Okay, which one gives the lowest? Which one gives the lowest turbidity? We assume that one is the best conditions. Okay, it's the optimum condition. So I will show you again in the graphs. But anyway, we need settling times at least 30 minutes. Then this is the first experiments, determinations of the optimum dose, and then second experiments, determinations of the optimum pH. So we take the optimum dose from the first experiments, and then again we put the same dosage in 6 jar, in this 6 jar, and after that in this 6 jar the pH it's varying from 4, 5, 6, 7, 8, 9 as there are only 6 jars. So if you are starting from 4, that means the last one is the 9. So but anyway, you can decide. After adding the coagulants, then just follow the same procedure. Rapid mixings for 3 minutes, slow mixings for 12 minutes, and then wait for another 30 minutes.
So at least 2 batch you need to do for one types of the coagulant. Okay, so finally, after everything is complete, then you take the results and then plot the curve. You will see the one which gives the lowest NTU value. So the one which gives the smallest NTU value, so the smallest density turbidity, we take this one, and then we consider this one as the optimum dosage. The same as the pH. So if the lowest NTU it's achieved, then we say that this is the optimum pH. So if the pH is ranking from 4, 5, 6, 7, 8, 9, which one gives the lowest NTU, then we think this one is the optimum pH. So you are going to do 2 types of the experiments, determinations of the optimum pH and then the determinations of the optimum dose. In general, we do the dose first, and after that we try to determine the optimum pH. Okay, so this is a kind of the entire procedures of the jar test experiment. Anyway, for the turbidity, the optimum dosage or the optimum pH, the turbidity should be smaller than 5 NTU. Should be smaller than 5 NTU. Okay, if it's greater than 5 NTU, there must be something wrong. Then you may have to repeat the experiments to confirm the results again. Okay. Now, we just have a look again at the assignment. For the assignments that I have sent it, how does it look for the assignment? The result by 3 o'clock, you will get the lab's results to prepare the today's lab report. So this is the raw data that were collected from the lab. I'm not sure last year or last 2 years. My assistant, he prepared. Okay, for the results, so it's looked like this. This is the raw water characteristic. Okay, for raw water characteristic, so it's just turbid. It's just a physical characteristic. It's a yellowish, and there's some odor, unpresent odor. The pH of the raw water it's 6.87. It's very close to 7 actually. Probably there's no need to adjust the pH as it is close to 7 and it's already in the range that the alums can actually work. The alums stock, basically we take the alums from the stock solutions 10 gram per liter. Water sample it's 200 ml. Flux is observed at 2 ml of alums. So what does it mean by these the information given from this
lab results, or it's like this. Something went wrong. I don't know what's wrong with this OneNote. Okay. Maybe I just delete this.ลบไม่ได้ The first step, we need to see at what how many amounts of alums that could actually give the flux. First, we need to put water into the bigger 200 ml, and then add it. Sometimes if it's getting warm, the computer is not function. Okay, so first we add alums 10 grams per liter. First we add 1 ml and then stir it.เดี๋ยวนะแป๊บนึงไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ตอนบ่ายนี้ปากกามันมันเขียนแล้วมันไม่ไปตามใจนะฮะมันไม่เขียนแล้วไปตามใจก็ยังเป็นอยู่อาจารย์ลองดึงที่ชาร์จออกดูที่ชาร์จคือที่ชาร์จไอตัวคอมพิวเตอร์เหรอครับผมมันร้อนป่ะครับจริงเหรอส่วนมากผมสังเกตดูมันจะเป็นเพราะว่ามันร้อนมันถึงเป็นอย่างเงี้ยลองดูอาจารย์เป็นไงบ้างน่าจะดีขึ้นนะบางทีก็เป็นบางทีก็ไม่เป็นแล้ววันนี้เนี่ยพอลบปุ๊บมันก็ไม่ลบเนี่ยนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะครับมันดูมันกระด้างแบบไม่ค่อยไปโอเคwe use the alums 10 grams per liter and first we tried with the water samples 200 ml and then we gradually add 1 ml 2 ml 3 ml but what we have found that after we added 2 ml of alums we could actually observe the flux so the flux is forms so you may imagine how does it look it looks like a flux have you ever tried the noodle that the soup they put the blood so the blood once they put it in the boiled water so it turns brown and becomes like a particle suspended in the noodle soup and if you leave it for 10 minutes or 15 minutes so it will settle to the bottoms so that is how the flock look like บางคนอาจจะนึกไม่ออกนะว่าฟล็อกหน้าตาเป็นยังไงมันเหมือนกับไอ้ซุปก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเขาใส่เลือดหมูนะเขาเรียกว่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับอาจารย์นั่นแหละนะครับแล้วเพราะฟล็อกเนี่ยจะเหมือนกับไอ้
ก้อนเลือดในก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเลยหน้าตาอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพอเราตั้งทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะตกตะกอนคือพูดง่ายๆคือwe gradually add the alums 10 concentrations of 10 grams per liters into 200 ml of water. So we added 1 ml, and then another 1 ml becomes 2 ml. So soon after we add 2 ml, so we could observe the flux formations. Okay, so we get the flux after we add the 2 ml. So this is the process. Why we need to do this? Why we need to do it separately? Because we want to estimate, like if we know that the flux form after we add the 2 ml of the alums, so we put 2 ml here when we design the experiment. So we are going to have like a 6 jar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Here there are 7. I'm not sure. 1, 2, 3, 4, 5. No. Actually there are 6 jars, but this one is the raw water. No alums addition. It's just the raw water. Raw water essentially contains the turbidity 49.1 NTU and color 344 units. We have 6 jars. This is the first jar, second, third, fourth, fifth, and sixth. We have 6 jars. So at the beginning, we don't know. We have no idea. We have 6 jars. So the first jar, how many ml alums we are going to add? We have no idea. That is why we have to try this one. We do like this. We prepare like a 200 ml of water. Put 200 ml of water, and then add just 1 ml of the alum solutions. Okay, 1 ml of the alum solutions, and then mixed. Nothing happened. But soon after we add another 1 ml, becomes 2 ml now. Then we could actually see the flux formation. So how the flux look like? So I just mentioned it's a kind of suspended matter found in the noodle soup, while they put the blood into the hot water. So it look exactly the same as the flux in the format from the coagulations and coagulation process. So finally, we get this amount. Then we put this amount in the middle. Okay, so we put this amount in the middle. So we put the aluminum alums here 2 ml, and then we put the smaller portion to the first and the second, and then we put greater portions to the fourth, fifth, and sixth jar. So after doing this, so we decided to vary the dose like this. Then we conduct the jar test experiment. So we poured everything into the jar. So our experiments is just like the photo showed in this picture, in this slide. Okay, this one, we have 6 jars. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So here we put alums 0.5 ml. Here we put 1 ml. And then the next one we put 2 ml. 3, 4, and 5. Okay. So we put all the alums into 6 jars at the same time. We put the alums with varying amount into this 6 jar at the same times. Okay, so after putting at the same time, then we start use the mixer. We actually adjust the speed, mixing speed to be 100 RPM, and then let it go for 3 minutes.
And then after 3 minutes, we reduce the speed to only 30 RPM so that we mixed under the 30 RPMs for 12 minutes. And after that, wait for 30 minutes, allow the flocks to settle to the bottoms. And after that, we only take the supernatant. We only take the liquids, clear liquids from tops of each jar to measure the turbidity and color. That is why the results come like this. So this is the results. So after doing the experiments for 45 minutes, so we take the supernatants to measure the turbidity and color. And then these are the results. So for the 0.5 jar, the turbidity gets like a 45.3. The color it's 319 like this. So these are the results obtained from the jar test experiments if we use the alums as the coagulants. And after that, if you really look into the results, which one gives the lowest turbidity value? So we will assume, okay, this one. This you get 8.4 NTU, which is the lowest. So we can actually assume that the optimum dose for the alums in this raw water is 4 ml. Is 4 ml. But 4 ml is just the volume. 4 ml is just the volumes. Okay. Then we take the 4 ml. We set up another batch of the experiments, another 6 jar. So once we have complete this one, so we pour water, we prepare the new set again, put the raw water into 6 jar, and then we take this 4 ml of alums. And now, as we are going to determine the optimum pH, now we are going to vary the pH. We keep the dose constant. So the first jar, we control the pH at properly 4, 5, 6, 7, 8, 9. But the amount of alums we add must be the same. So if we vary the dose, then we also vary the pH. We will not get a conclusion. So in order to get the conclusion about the optimum pH, so we need to keep the dose a constant. Okay, so we keep the dose like at 4 ml. After putting the 4 ml of alums into the jar, then we adjust the speed, rapid mixings and followed by the slow mixings, and then let it settle for at least 30 minutes. And after that, collect the samples from the supernatants or the clear liquids above the jars only. Then measure the turbidities and color. And finally, these are the results. So according to these results, so can you just tell me about the optimum pH of the alums? The one which gives the lowest turbidity seems to be this one. This is the lowest turbidities that you achieved from this second experiment. So that the optimum pH is this one. So in fact, this is approximately 6. The students they are going to make it 6, but during pH adjustment, it's really difficult to get exactly 6. So that's why they reported the actual value. So the actual value here is 5.96. So it's actually 6 for the pH, optimum pH. 6 is optimum pH, but in the references or the information that I have just shown you in the presentation slide, so they can actually work at in between 5 point something to 7 point something. So it means that
This one is actually corresponding with the references. Okay. Another one is the you will also have to do the ferric chloride. Okay, you will also have to do the ferric chloride. For the ferric chloride, the same procedure, but just change the coagulation types. In the first series of the experiments, you are using alums, but in the second sets of the experiments, you are going to use the ferric chloride. The same procedure. At first, we have no idea about how much ferric chloride we need to add in this 6 jar. So we have to trying by only taking water samples 200 ml, and then gradually put 1 ml of the ferric chloride. So after putting 1 ml of ferric chloride, there's no flux formations. But after add the second ml of the ferric chloride, so it becomes a 2 ml. So we can see the flux. So once we can see the flux, so we put 2 ml in between, and then the optimum dose determination. For the first jar, we may start with 1, 2, 3, 4, 5, 6, like this. 0 is the raw water characteristic. 0 is just the raw water characteristic, no coagulant additions. So you can compare. So after doing the experiment, which one gives the lowest? It seems to be this one. So we can say that 6 ml of the ferric chloride is probably the optimum dose because it yields the lowest turbidity. Colors we measure, but we don't consider as the major parameters because color, if it's real, if it's the true color, so it won't tell anything. But turbidity is quite clear if we monitor this one. So it's represent the presence of the colloidal particles. That's why we focus on the turbidity. So okay, we take a 6 ml of ferric chloride. So in the second second batch of the experiments on the ferric chloride, determinations of the optimum pH. So we maintain the same amount, the same dosage, but we vary the pH. So pH is varying from 3, 4, 5, 6, 7, 8. They want to put 6, but it's really difficult to get exactly 6. That is why they put like a 5.91. So this is acceptable. Anyway, the optimum pH is the same as the alums. So this one, the pH about 6 gives the lowest turbidity. Okay, so this is the result. So according to this result, so what you have to do? You have to decide to present the results. These are just the raw data. So it is recommended for the data like this, you should actually plot the curve, plot the graph. Okay, so there are 2 coagulants. So you just compare the results. Just compare between using alums and the ferric chloride. So in terms of the optimum dose will be the same. Why? In terms of the optimum pH, if it's the same, it looks the same according to this raw data. But what about the references? So normally, how much or what is the typical range of the optimum pH for alums and ferric chloride? So you just compare with the information obtained from the literature survey. So these are the results, and this is the results of the first group. Other groups, I think you are also getting similar results but different value. Maybe the optimum dose and optimum pH
are also different. But just there's one remark from this result. I could observe it like for the both alums and ferric chloride, none of this jar could actually gives the turbidity lower than 5 NTU. Did you still remember 5 NTU is the standard? So for the drinking water, the turbidity must be less than 5 NTU, and color must be less than 15 units. But here we just focus only on the turbidities. We are not focusing on the color. Okay. So even the smallest one still higher than 5 NTU. So if you are working in the labs, I would recommend you to conduct the entire jar test experiments again, because you are not getting less than 5 NTU. So if you have to redo the experiments, it would take another 1.5 hours. Some groups could actually finish by 6 o'clock in the evening. Okay, so these are the results, how the results look like. So based on these results, hopefully you can prepare the reports. Okay, so again, this information you can have a look in a files, but not in this room. It's in CE 381 room. You can find this file is there, and we will come back to these lectures again sometimes after the midterm examination, so you clearly understand about the coagulations and population. But today is just the experiments, determinations, just the determinations of the optimum dose and the optimum or the pH, which is part of the coagulations and the population process. Operational part that the operator at the plant has to conduct it as a regular mission. Okay. Do you have any question regarding to the results? จ้าครับผมมีคำถามครับ ครับ จริงๆแล้วแบบนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ pH ด้วยเหรอครับอาจารย์ในเมื่อถ้าสมมุติเราทำ jar test แล้วมันสามารถ adjust pH ได้ด้วยไม่ใช่เหรอครับเรา adjust pH ฮะหมายถึงว่ามันมี2ส่วน the first part เนี่ยนะฮะwe only vary the เรา vary dose แต่ว่าเราคุม pH คงที่ส่วนที่2เนี่ยคือเราคุม dose คงที่แต่เรา vary pH นะฮะความหมายที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับ pH ไหม coagulant ทุกชนิดทำงานที่ pH range ไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัวที่หยิบขึ้นมา2ตัววันนี้อัลลัมส์กับเฟริกเนี่ยมันทำงานที่ pH ใน range ที่มันใกล้เคียงกันก็คือ range ที่เป็นกลางเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูเหมือนกับว่าตัว pH เนี่ยนะฮะถ้าดูจาก results เนี่ยเราจะเห็นว่า pH เนี่ยนะฮะถึงหาออกมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงที่เป็นกลางนั่นแหละ optimum นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูในตัวของสไลด์ใน lecture เนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะว่าไอตัว optimum pH ของ2ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันก็คืออยู่ที่ประมาณ7 บวกลบนะครับความหมายคือคำถามคือประมาณนี้หรือเปล่าใช่ครับแต่ประเด็นคือที่อาจารย์ให้ควิสข้อที่3อาจารย์ถามว่าอะไรเป็นเอฟเฟกต์ของ this lab เนี่ยมันมีทั้ง pH แล้วก็ turbidity อาจารย์โอเค frequency question asked about the frequency. So what are the factors affecting the frequencies of conducting the jar test ทำไมเราถึงไอความถี่ในการทำ jar test เนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่กับอะไรความถี่ของ jar test มันขึ้นอยู่กับอะไรของน้ำในธรรมชาตินั่นคือคำถามที่3เหรอครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของน้ำดิบถูกไหม
และคุณลักษณะของน้ำดิบตัวไหนที่จะต้องทำให้เราทำจาเทสทุกวันหรือ7 วันครั้ง หรือ3-4 วันครั้งอะไรที่ทำให้เราต้องทำจาเทสที่ความถี่แตกต่างกันไปนะฮะก็คือความขุ่นเพราะว่าแต่ละวันความขุ่นไม่เท่ากันนะครับนะฮะถ้าความขุ่นมันเท่ากันเราก็ไม่ต้องทำจาเทสบ่อยนะครับแต่ว่า pH เนี่ยน้ำในธรรมชาติเรารู้อยู่แล้วว่า pH น้ำในธรรมชาติมันอยู่ที่ประมาณ7อยู่แล้วเพราะยังไงบวกลบมันก็ไม่เกินนี้หรอกซึ่ง7เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูในไอตัว reference ใน lecture เนี่ยเราจะเห็นว่ามันคล่อมอยู่ในช่วงของ coagulation ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้วเพราะฉะนั้น pH จะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะมากำหนดเรื่องของ frequency นะฮะในแง่ของความถี่ในการทำ jar test นะครับแต่ถ้าถามว่ามีผลต่อ jar test ไหมนะฮะมีผลต่อปฏิกิริยาไหมมีผลนะฮะแต่ว่าคำถามในควิซเนี่ยถามถึงความถี่นะฮะจะเป็นคนละอันนี้กันนะครับโอเค คำว่าความถี่อย่างที่บอกก็คือทำทุกวันหรือ3 วันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยปาเขาจะทำทุกวันนะเพราะว่าเขาจะ cross check อยู่เสมอนะว่ามันเป็นยังไงนะฮะอีกอันหนึ่งนะฮะthere's one more thing talking about the optimum dosage the optimum dosage ไหนวะคอมพิวเตอร์นี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแปลกดีนะครับปกติแล้วผมใช้ที่ทำงานมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งใช้ที่นี่ไอ้นี่ทำไมมันค้างอยู่ก็ไม่รู้นะ okay just forget about that talking about the optimum dosage dose means the amount not the volumes we are using a ferric chloride or aluminum chloride we are taking 1 ml 2 ml or 3 ml from the stock solutions. The stock solutions that we prepare, the concentration is 10 grams per liter. 10 grams per liter. So if we are taking 3 ml of the 10 grams per liter, what does it mean? If I'm asking you what is the optimum dosage for the alums in this experiments. So what is the optimum dosage of the alums obtained from these experiments? According to this table, it looks like so this one gives the lowest turbidity, right? So the optimum dosage should be this one. But if you really look into this information, so this is volume. This is not the dosage, not the dose. So if you want to, determine the actual amount of alum used, you need to calculate further. For example, if the final experiments give like a 3 ml as the optimum conditions, optimum for alums. This is we prepare 1 liter of water. Okay, generally speaking, we use 1 liter even in the jar. In the jar, we use water 1 liter. So for 1 liter, we add 3 ml of alums. 1 liter, we add 3 ml of alums, and here is the optimum condition. So we get the lowest turbidity by adding 3 ml, 4 ml, 2 ml yield higher turbidity. So we are not taking 2 ml or 4 ml as the optimum. So optimum is 3 ml. Suppose it's 3 ml. So why we have to determine the optimum dose? Because we want to know the amount of the alum uses in the entire plants in 1 day. 1 liter, we need the alums 3 ml. 3 ml, we obtain it from the stock solutions, the 10 grams per liter. So if we add these 3 ml into 1 liter, 1 liter is 1,000 ml.
In fact, additions of 3 ml into 1 liter, it could be 1,003 ml, but 3 ml, it's negligible. It's very small as compared to the 1,000 ml. Okay, so this is the volumes. This is the final volumes, and addition of the 3 ml into 1 liter of water. So how much would it be in terms of the weight for alums? So we can find this one, 3 ml from 10 grams per liter. So the concentrations is 3 ml, 10 grams per liter is 10,000 milligrams, right? Divided by 1,000 ml. So then you will find these concentrations about 30 milligrams per liter. Okay, so additions of alums 3 ml with these concentrations inside this 1 liter water of raw water. So it requires 30 milligrams of alums. The thing is, we want to know this amount. In order to treat 1 liter of water, so how many milligrams of alums is required? So here, according to the experiment, this is what we obtained. 1 liter requires alums 30 milligrams. So if you want to treat 1 cubic meters of water, it requires 30 grams. 1 liter requires 30 milligrams. In order to treat 1 cubic meters of water, it requires 30 grams of alums. But in one day, a plant needs to treat water, need to process the water 10,000 cubic meters per day. So how many grams of alums the operator has to prepare, right? This is the beneficial use of the jar test results. So for 10,000 cubic meters per day, it requires alums 300 kilograms. So in one day, the operator has to store the alums 300 kilograms. This plant requires alums 300 kilograms. This is the beneficial use of the jar test results. So we determine the optimum dosage. So we need to prepare the chemical. We need to adjust the amount of the alums according to the results to achieve or to obtain the lowest turbidity. Okay, so this is the beneficial use. So whenever you answer, you get you already get the optimum condition. Finally, you should come up with the conclusion like in order to treat 1 cubic meters of water, how many grams of alums required, like that. Otherwise, if you are not coming up with this conclusion, your test is meaningless. Okay, so again, this is the beneficial use of the results. With respect to this results, do you have any question? มีคำถามไหมครับเพิ่มเติมไหม The optimum pH you just compare, but anyway, the optimum pH it's already there here. It's already there in the slide.สไลด์นี่ขนาดสไลด์ยังอืดเลยมันน่าจะมาจากความร้อนนะฮะเนี่ยของคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเปิดมาสัก6 ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยตั้งแต่เช้าจนบ่ายอาจารย์คะหนูแนะนำอาจารย์รีสตาร์ทเครื่องก็ได้นะคะอาจารย์ใช่เดี๋ยวไม่รีสตาร์ทเครื่องถ้ามันร้อนมันก็จะอืดๆอยู่เหมือนกันนะผมเท่าที่เคยลองเครื่องนี้นะคือจริงๆแล้วผมต้องไปนั่งห้องแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะพอดีแบบออนไซต์นะฮะต้องไปทำที่ทุกทีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าคณะละนะฮะก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาพอดีก็จะมีแค่ช่วง2 วีคนี้เท่านั้นเองที่มาออนไซต์นะฮะ
โอเคเกี่ยวกับเรื่อง resource มีใครมีคำถามไหมฮะถ้าไม่มีนะฮะotherwise I just want to have a look the assignments of last week. So last week we have done the alkalinities and acidity, and of course the hardness. Will เนี่ยแปลว่า submit หรือว่ายังไม่ submit ฮะ But anyway there is one student not turned it in, so I'm sure that this one this did not submit the report, but the one who ผม will ครับอาจารย์กดส่งไม่ทัน ใคร ครับอาจารย์มันปิดไปก่อน ใคร ผม อัน ส่ง นี้ เล คือ ทอันนี้เสร็จทโลครับ ไม่ได้ส่งเหรอ ใช่ครับแต่ว่าจะมาถามอาจารย์อยู่ว่าจะมาส่งเลทยังไงได้บ้าง เพราะว่ามันไม่ให้ ไม่ ส่ง มี เลย ไม่มีจริงด้วย ไม่มีจริงด้วยนะฮะ ใช่ครับ ส่งเลท มันแอด ไม่ เวิร์ ได้ กไม่ได้ แล้ว ครับอาจารย์เวลามันปิดไปเลยอะ ส่งเลทไม่ให้ส่งแล้วนะ อาทิตย์ที่2แล้วถ้าอาทิตย์แรกนี่ยังให้ส่งได้อยู่นะฮะ ไม่ทันจริงๆครับอาจารย์พอดีไปข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบกลับมาไม่ทันแล้ว คราวหน้าเราห้ามลืมนะฮะคราวที่แล้วใครดี อันนี้ใครดีเนี่ยที่ turn in เดี๋ยวนะอันนี้วิวนี่ก็วิวอันนี้ก็วิวเหมือนกันศิลานี่ก็ส่งไม่ได้ส่งหรือเปล่า I don't ผมเริ่ see มก any ดเทิร์นอินหาอาจารย์แล้วระบบมันปิดไปแล้ว ไม่ถ้าคุณไม่กด turn in ไฟล์มันก็ยังอยู่ถ้า submit ไฟล์เข้ามาแล้วไฟล์มันก็ต้องยังอยู่ มันไม่ทันนะหนูกดเข้าไปแล้วระบบมันก็ตัดไปแล้ว เหรอใครดีการพิเศษนี่ก็แล้วกันการพิเศษเป็นไฟล์ Word ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจเปิด อาจารย์ครับทุกทีใน Microsoft Word อะถ้าสมมติมันไอ้นี่มันจะผมจำได้ว่ามันจะแบบขึ้นแบบ turn in late ไม่ใช่เหรอครับ หรือว่าอาจารย์ปิดไปเลย ผมปิดฮะ อ๋อ ผมล็อกไว้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ตอน โอเคครับ assign แล้วนะฮะทั้ง แล้วผม quiz ไปดู ทั้ง ว่ามันเป็น assignment อะไร อาจารย์ครับ ไม่งั้นอาจารย์เลื่อนเป็นเที่ยงคืนได้ไหมไม่ใช่4 คืนอะ เอาเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนก็ได้ ใช่ค่ะ เดี๋ยว รีสครับอาจารย์ ขอบคุณค่ะ งานเยอะมาก เดี๋ยวเข้าลงไปเจอเที่ยงคืน อาจารย์แล้วงานนี้รับไหมอะครับ ได้โปรดครับอาจารย์ มีเหตุผลอะไรที่มันพิเศษกว่านี้ไหม มีเหตุผลเดียวครับคือได้โปรดครับอาจารย์ ถ้าได้โปรดผมก็อาจได้โปรดแล้วกันไว้คราวหน้า โอ้ เป็นวันตรุษจีนครับอาจารย์ ใช่ครับอาจารย์วันตรุษจีนครับ เราต้องแฮปปี้ ตรุษ ใช่ จีน ไหม วัน ครั พ บ รุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ โอ้ย เอาเป็นว่าใครยังไม่ส่งก็ส่งแล้วกันคราวหน้าไม่ให้ละนะฮะอันที่3เนี่ยไม่ให้ละนะฮะให้ถึงแค่อันที่2 โอเคแล้วส่งยังไงครับ ต้องส่งเข้ามาในโพสต์แล้วครับในโพส งั้น ต์ ผ ข ม องห้อง ผม นี้ สร้า นะ งโฟลเดอร์ให้อาจารย์ไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันมีคนส่งมาแล้วมันก็ดูแบบเยอะแยะแล้วเวลาเราจะไปลงไฟล์ ไม่คือถ้าคุณส่งมาในโพสต์เนี่ยมันก็จะไปลงในไฟล์เนี่ยอย่างเช่นซิมิลันเนี่ยนะฮะส่งแลบตามหลังอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้คือกันไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในไฟล์อยู่ดีฮะถึงแม้ว่าคุณส่งมาในโพสต์เนี่ยนะครับมันจะเข้ามาในนี้อยู่ดี นั่นแหละครับผมถึงบอกว่าให้สร้างโฟลเดอร์ไว้ให้อาจารย์ไหมเพราะว่ามันดูรกอะไรเงี้ยเวลามาโหลดคลาสแมทเทียลอะไรเงี้ยก็จะได้ ไม่เป็นไรเอาไว้ข้างนอก โอเค นี่แหละเห็นชัดดีรู้เลยว่าใครส่งช้าใครส่ง โอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับ โอเคไหนเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนอันนี้มันอันนี้มัน3 so I should look into the lab 2 เอา4ก่อนก็ได้นะฮะไหนๆก็เปิดอันนี้มาเมื่อกี้พูดถึงซิมิลันใช่ไหมซิมิลันนะฮะwhat you have got it from the lab resource ซิมิลันอยู่ไหม อยู่ครับ ตกลง
มีอะไรมั่งที่ได้จาก lab ก็คือว่าแป๊บนึงนะครับอาจารย์ก็คือ lab ที่เราทำมันจะมีทั้งหมด3ตัวอย่างแล้วก็ให้เราวัดค่า acidity alkalinity แล้วก็ส่วน tap water surface เนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะมันจะมีแค่เฉพาะ hardness กับ waste water ไม่มีแล้วในส่วนของ acidity ก็เราหาค่า average ของแต่ละอันมาก็เห็นว่า tap water น้ำที่มีความเป็นกรด acidity เนี่ยมันน้อยสุดก็คือปลอดตามเกณฑ์นะฮะปลอดภัยตัวมากก็คือมันจะมีสารผสมพวกแบบว่า organic matter มันปนอยู่ในน้ำทำให้มีความ acidity สูงในส่วนของ surface water กับ waste water นะครับถัดมาเป็น alkalinity ก็เป็นalkalinity ครับalkalinity ก็จะเป็นวัดค่า alkalinity วัดค่ากระด่างป่ะครับอาจารย์หรือว่าเป็นวัดค่าแอซิดของน้ำอะไรนะ alkalinity ครับว่าวัดความเป็นเบสใช่ไหมครับความเป็นด่างเพราะว่าแรกเป็นความเป็นกรดก็น้ำเปล่าน้ำประปาน้ำก็อยู่ที่น้อยสุดเมื่อเทียบกับ surface water กับ waste water ครับซิมิลันนี่คนไหนเนี่ยทำไมหน้าจอของผมมีแต่ อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้นี่คนใช่นี่คนใช่ไหม คนครับอาจารย์เหรอแล้วเป็นคนไหนซิมิลันเนี่ยแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมเปิดกล้องครับทำไมมันมีหน้าของคนอันนี้คือใครเนี่ยวัชรฤทธิ์ใช่ไหมอยู่หน้าจอผมครับผมอาจารย์แล้วผมต้องกดอะไรไม่รู้ต่อเลยอาจารย์ครับเห็นยังครับโอเคเห็นละต่อไปก็เป็นค่า hardness ของน้ำนะครับก็คือจะประกอบไปด้วยcalcium hardness กับ magnesium hardness รวมเป็น total hardness ครับในส่วนของ total hardness เนี่ยก็คือจะมีแค่ใน tap water กับ surface water ก็calcium hardness เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าไงความเจือปนก็คือเป็นความกระด้างของน้ำอยู่ในสัดส่วนที่น้อยกว่าแมกนีเซียมที่ปะปนอยู่ครับเลยแต่ว่าในส่วนของ tap water กับ surface water จะมีความใกล้เคียงกันของcalcium hardness นะครับในกราฟด้านล่างจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับใช่ calcium carbonate magnesium hardness this should be a calcium hardness and this should be a magnesium hardness but you didn't compare with the alkalinity, right? Because the alkalinity represents the carbonate hardness. Do you remember if the alkalinity is greater than the total hardness? So we assume that all the total hardness is the carbonate hardness. If the alkalinity is smaller than the total hardness, the alkalinity is equivalent to the carbonate hardness. So here, I think you didn't compare with the alkalinity. And one more thing, well, we don't do this way, even though we finally get the same amount. So I mean, talking about the total hardness and others are same, but anyway, just about the hardness
but for the hardness, okay, like the first trial, volumes of the samples 50 ml, volumes of of the EDTA, right? So this is the volumes of the EDTA rated from the build rate. So this is the first trial. Okay, this is okay. So finally you come up with the number before get the average value. This is okay. But yesterday I have seen some of the students, they take the average of the volumes uses from the build rate. คือพูดง่ายๆคือหา average ของ volume ก่อนแล้วก็ไปหา alkalinity average เลย ค่ามันเท่ากันนะครับ มันเท่ากันฮะแต่ว่าวิธีการมันไม่ถูกต้องคือเราทำครั้งที่แรกก่อนแล้วเราถึงจะได้ alkalinity ใช่ไหมแล้วเราทำครั้งที่สองเราก็ได้ตัวเลขหนึ่งครั้งที่สามเราก็ได้ตัวเลขหนึ่งนะฮะแล้วก็ท้ายสุดเราถึงจะเอามาหาค่าเฉลี่ยไอ้อย่างเงี้ยคือ logic ถูกนะฮะแล้วก็ practical แต่ว่าถ้าเราเอาไอ้ที่มาแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้มาหาค่าเฉลี่ยโอเค at the end นะ you get the same values but it's not correct but it doesn't reflect to what you have done it in reality. So as the engineers, we have to concern this point. Another thing is the significant figures. Here it is okay. You are getting 96, 94, but why at the end it comes like a 94.67? So 95 is good enough. Similar to this one. This one, the surface water. Surface water here, for the first and second trial, you get quite near. I mean the alkalinity value, but the third trial you get only 124. So actually, this one should be removed. Don't take this as the average. Okay. And what about this one? What about this one? Number 2 มันสูงไป much ใช่ต้องถอดออกจากเอาการเอามาเฉลี่ยนะฮะอื่นๆก็มีไอ้เรื่องนี้นะฮะแล้วก็หน่วยทุกครั้งเนี่ยนะฮะหน่วยต้องใส่เข้ามา3 milligrams per liter as calcium carbonate นะฮะหน่วยเนี่ยนะฮะไม่ได้ใส่เลยนะฮะในข้อสอบผมไม่ว่าวิชาไม่ว่าเลคเชอร์หรือแลบเนี่ย0หมดเลยนะไม่มีหน่วยเนี่ยครับผม โอเคอันนี้กลุ่มอะไรnumber 4 and then let us back to number 3 alkalinity อันนี้3อันนี้ส่งหมดเลยนะฮะของใครดีคราวที่แล้วใครจะได้ไม่เลือกคนนั้นธัญชนหรือเปล่าอยู่ไหมฮะธัญชนอยู่ค่ะธัญชนนี่ผู้หญิงเหรอนึกว่าชื่อผู้ชายครับตกลงยังไงWhat you have got คนไหนธัญชนอยู่ไหมฮะธัญชนอยู่ค่ะso just try to explain what you have got it from the analysis last weekก็ค่าที่เห็นของอันนี้กับค่าของ wastewater ก็จะเห็นได้ชัดว่าค่าของ acidity จะแบบเยอะที่สุดอะค่ะก็ครับเสียงมันขาดหายครับ
ได้ยินไหมฮะท่านจะชนเสียงขาดให้หายYou have the problems with the internet connections, or it is mine. I'm not sure. ฮัลโหล ครับเสียงขาดหายอันนี้ไม่มีไอตัวบาร์ชาร์ตของไอ ฮัลโหล ครับตัวเนี้ยนะฮะมันไม่มีบาร์ชาร์ตของไอตัวhardness นะครับนะฮะไอตรงนี้เนี่ยขาดหายไปแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันมีอีกอันหนึ่งก็คือโดยทั่วไปเนี่ยเราจะไม่เอา waste water มา compare กับ surface water หรือว่าtapped water ใน discussion นะฮะจริงๆแล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็นไอเดียที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในแง่ของการนำเสนอตารางเมื่อกี้ก็คล้ายๆกันนะฮะ I'm not sure about other groups ณัฐพัฒน์นี่คนไหนอ่ะแบบนี้นี่ค่อยโอเคหน่อยนะฮะณัฐพัฒน์อยู่ไหมฮะณัฐพัฒน์อยู่ไหมครับthis one is also same you should actually present the bar chart if you don't show the bar chart you will not be able to see the calcium and magnesium distributions, but presentations of the tables, presentations of the results, it's in the table like this. It's better, so at least we can see like this analysis of this sample. You have done it at least 3 replicates, and finally you come up with this value. And other things are the same, so you have to correct the significance figures. This one, you didn't show the bar chart. For the second group, for the group 2, ปิติชัยอยู่ไหมฮะปิติชัยอยู่ไหมฮะไม่อยู่ครับรอบที่แล้วเขาตอบไปแล้วครับเดี๋ยวผมตอบครับรอบนี้อันนี้กลุ่ม2ครับใช่ของผมสิทธิพลครับอาจารย์สิทธิพลรอบที่แล้วปิติชัยเหรอใช่ครับแล้วปิติชัยเป็นไหนแล้ววันนี้ไม่ทราบครับอาจารย์ยังไงต่อก็คือในแลบนี้เราวัดกัน2กลุ่มแรกก็เป็นพวก pH alkalinity แล้วก็ acidity แล้วอย่างที่2ก็เราวัด hardness ครับซึ่งผลที่ได้ก็นั่นแหละครับตามนั้นแหละแต่ว่าเราจะวัดในตรงนี้เป็นความเป็นกรดแล้วก็ความเป็นด่างส่วน hardness เราจะวัดแค่เป็นความกระด้างครับ
ซึ่งในตัว hardness ที่ผมได้อะมันได้ total hardness มากกว่า alkalinity ซึ่งมันเป็นเคสหนึ่งถ้าอาจารย์ดูในกราฟอะอาจารย์จะเห็ total นว่า hardness เดี๋ยวนะไหน ข้างล่างครับผมทำเป็น2ตารางครับตารางแรกผมทำเป็น pH alkalinity acidity ตารางที่2มันเป็น hardness ครับครับผมนี่คือแยกมาใช่ครับมันจะได้เคลียร์ครับกราฟครับผมกราฟผมได้ในทั้ง2น้ำเนี่ยผมได้เป็นtotal hardness มากกว่า alkalinity หมดเลยซึ่งผมอย่างที่เรา assume ก็คือเรา assume CH เป็น alkalinity หมายความว่าเราจะสามารถหา non carbonate hardness ได้ที่เป็นสีส้มๆครับได้190กว่าครับผมไอ้ CH นี่คือ calcium hardness ใช่ไหมไม่ใช่ magnesium อันนี้ก็ magnesium hardness ใช่ครับก็คือผมตั้ง total hardness มาลบกับ CH มันจะได้ magnesium hardness ออกมาครับแล้วก็ไอตัว alkalinity เนี่ยก็คือจริงๆแล้วไอตัวนี้เราจะต้องเขียนว่าcarbonate hardness คือ alkalinity เนี่ยเราแค่ assume ว่ามัน equivalent กับตัว carbonate hardness เฉยๆครับผมแล้วตัว discussion ของตัวนี้ผมไปเอาตารางของ lab 1มาด้วยที่มันเป็นในเรื่องของค่ามาตรฐานที่สามารถดื่มได้หรือแบบไม่เกินเท่านี้ครับมาด้วยแล้วก็มาแชร์กับอีกอย่างหนึ่งของ lab นี้ก็คือในเรื่องของdegree of hardness นะครับที่ว่ามันอยู่ในระดับ soft moderate หรือระดับ high moderately hard ใช่เนี่ยผมสรุปให้อาจารย์แล้วครับไม่แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวพวกกราฟเนี่ยให้มาอยู่ใน discussion นะปกติแล้วได้ครับถ้าคราวหน้าเป็นหลักพวกอย่างอื่นอันนี้ก็อย่างนี้เนี่ยมันก็จะดูชัดดีนะฮะปกติแล้วตัวอย่างเนี่ยนะครับจะอยู่ซ้ายมือสุดนะฮะแล้วก็เป็นอาจจะเป็นraw data ครับผมเรื่องของ test เรื่องของอะไรต่างๆคือคุณสังเกตดูวิธีการเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าทำไมใน standard เนี่ยเขาจะเขียนตัวหลักไว้ทางด้านคอลัมน์ขวามือแล้วก็คอลัมน์คอลัมน์ซ้ายสุดแล้วก็คอลัมน์ขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขนะวิธีการก็จะแบบเดียวกันนั่นแหละนะฮะมันจริงถ้าเรามีสแตนดาร์ดมันก็เทียบกันได้เลยว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ตรงเนี้ยไปอยู่ข้างบนนะเหมือนกับเรา transpose ไอ้ตัวตารางเนี่ยมันจะดูยากอ่ะพูดง่ายๆเหมือนกับกลุ่มก่อนหน้าเนี่ยถ้าเรา transpose ไอ้ตัวตารางเนี่ยtranspose ก็คือเอาไอ้ tap water surface water มาไว้ข้างบนแล้วก็ข้างขวานี่เป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะดูยากหน่อยนะครับแต่ว่าแต่ละงานแต่ละแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้อย่างนี้ make sense กว่าในแง่ของการนำเสนอผลนะครับคือมันดูได้แหละแต่ว่าเพียงบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะคือมันอาจจะไม่สะท้อนกับการทำงานคือตารางเนี่ยมันต้องมาจากวิธีการทำงานของเราด้วยว่าเราใช้วิธีการแบบไหนในการทำแล้วก็มันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้ได้ครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะพยายามค่อยๆปรับไปทีละนิดครับแต่จริงๆ lab เนี้ยรวม combine กันได้ไม่จำเป็นต้องแยกโอเคเพราะว่ามันก็มีเรื่องของ alkalinity แบบเป็นตัวเดียวกันนะครับครับผมในคู่มือเฉยมันแยกแต่ว่าปีนี้ผมคิดว่าสาเหตุที่เอามา combine เพราะว่า alkalinity acidity กับ hardness เนี่ยมันเป็นเรื่องของ titration หมดเลยเป็นเทคนิคในการทำ lab คือเทคนิคเหมือนกันก็เลยเอามาไว้เป็น lab เดียวกันซะนะ turbidity อะไรพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นพวกมิเตอร์พอมา lab ที่2เนี่ยจะเป็นtitrate แล้วก็พอมาวันนี้มันจะเป็น experiment อีกเซตหนึ่งนะฮะสังเกตดูมันจะคนละเทคนิคกันนะฮะก็เลยกรุ๊ปใหม่ครับผมโอเคอันนี้2นะครับผมกลุ่ม2ครับทีนี้เดี๋ยว1นี่การพิเศษนี่หรือเปล่าอยู่ไหมครับครับผมพรีเซนต์เลยใช่ไหมครับครับครับก็คือพอได้ data มาใช่ไหมครับคือแค่ pH อย่างเดียวเนี่ยมันบอกอะไรเราไม่ได้เราก็เลยต้องไปทดสอบต่อครับก็คือเอาไป pH ทำไมเดี๋ยว pH บอกได้สิคือครับผมแต่ว่า0 ถึง 8.3 เนี่ยมี acidity ถ้าเกิน 8.3 จะไม่มี acidity อะไรประมาณนี้โอเคครับโอเคก็คือเราก็มาดูแบบความเข้มข้นอย่างเช่นของ acidity นะครับแล้วก็ทำมาเป็น surface water เป็น tap water เป็น waste water นะครับตามนี้แล้วก็
เอามาหา result ได้เป็น mg per lit แล้วก็จากผลที่ได้ มิล มา ลิกรัม per liter as calcium carbonate ครับผมแล้วก็คือตาม result ที่ได้มาก็เปลี่ยนจากสีไม่มีสีเป็นสีชมพูก็คือเป็นสัญญาณของการมีความเป็น acidity ครับผมแล้วก็คืออันนี้เราก็ทำต่อเป็นหา alkalinity ครับ แล้วก็ ทำไมแต่ละตัวอย่างมันข้อมูลมันมี3ตัวไม่ใช่เหรอ 3 replicates ไม่ใช่เหรอทำไมมันเหลืออยู่ชุดเดียวอ่ะของเดี๋ยวสักครู่ครับมันเป็นชั้นอย่างนั้นไหมครับเดี๋ยวนะไม่มันปกติข้อมูลแต่ละอันอาจจะเข้าใจผิด คือครับโอเคแล้วยังไงต่อแล้วก็ทีนี้ก็มาดูความกระด้างครับก็ทดสอบ2แบบโดยใช้โดยเป็นแบบแบคทีแล้วก็เป็นมอลาไซด์ครับโอเคก็ของครับอะไรนะครับครับต่อโอเคครับแล้วก็ของwaste water ใน data ก็ไม่มีมาครับเลยไม่ได้ทำไว้ก็เป็น surface กับ tab 2แบบครับผมแล้วก็สุดท้ายผมก็มาสรุปอีกทีครับก็ว่าตัวไหนมีคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็เป็น pH ที่ได้มาจาก result ด้วยมาเทียบกันครับแต่ว่าคือผมอาจจะทำไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ก็คือไม่มีไม่มีกราฟครับกราฟยังไม่ได้ทำกราฟไว้โอเคครับข้อมูลขาดหายไปเยอะเลยอันนี้เนี่ยเหรอครับแล้วทำไมwaste water เขาถึงไม่ทำ hardness รู้ไหมทำไมถึงไม่มี waste water ใช่ไหมครับ waste water เนี่ยทำไมถึงไม่มี hardness คือปกติก็จะไม่นำกลับมาใช้อยู่แล้วไหมครับพวก waste พวกอะไรอย่างงี้เพราะว่าความกระด้างไม่ได้เป็นพารามิเตอร์ที่สนใจในน้ำเสียน้ำเสียก็คือน้ำเสียความกระด้างเนี่ยที่เราสนใจเพราะว่ามันเป็นน้ำที่เราจะเอามาใช้เพราะฉะนั้นน้ำจะใช้มีความกระด้างมากหรือน้อยเนี่ยมันมีผลต่อการใช้งานแต่ว่ากรณีของ waste water เนี่ยเราไม่สนใจเพราะว่ามันเป็นมัน anyway we dispose the waste water it's no meaning to pay attention on the hardness ยังไงมันก็เป็นน้ำเสียอยู่แล้วครับกลับมา reuse กลับมาอะไรก็ลำบากมาเทสก็ยังไงก็เป็นมีค่าเป็นท็อกซิกเป็นอะไรอยู่แล้วครับผมแต่ว่าใน surface กับ tab เนี่ยเรายังพอทดสอบได้คือสามารถรู้ว่าน้ำตรงนั้นบริเวณนั้นมียังไงบ้างครับ tap water เนี่ยเราก็ต้องเช็คส่วน surface water เนี่ยนะครับความหมายก็คือว่าเราโดยทั่วไปเราจะเอาน้ำเหล่านี้มาเป็นraw water ในการผลิตน้ำประปาเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยปกติเราก็จะเช็คนะเพราะว่าที่จะมาเป็นน้ำประปาได้มันจะต้องไม่เกินมันควรจะอยู่ในช่วง75 ถึง 150นะฮะอันนี้นี่ขาดแหว่งไปเยอะนะเนี่ยทั้งข้อมูลทั้งกราฟแล้วก็ discussion ด้วยนะฮะผมอาจจะเข้าใจผิดตรง data ครับเดี๋ยวผมไว้ถามอาจารย์หลังคาบก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูของรันนี่ไม่ได้ลงใช่ไหมหรือตกลงยังไงกันเนี่ยชื่อนี้ผมไม่เห็นเขา turn in จุลจิตนี่เป็นไงบ้างเหมือนกันหรือเปล่าในกลุ่มเดียวกันจุลจิตก็จะขาดอันนี้มาแมนนวลเหรอฮะผมไม่เข้าใจว่าไอ้กราฟนี่มันน่าจะทำไม่ยากใน Excel นะมันไม่มีแกน y ครับอาจารย์อะไรนะกราฟมันไม่รู้ว่าแกน y จะเป็นค่าอะไรครับก็เลยพล็อตมือโอเคอันนี้กลุ่มเดียวกันแต่ว่าจะดูเหมือน result จะค่อนข้างที่จะอันนี้กว่าพอสมควร
average volume เดี๋ยว average volume Thai plant อันนี้จะเหมือนกับที่ผมคอมเมนต์ไปที่กลุ่มก่อนหน้าเนี่ยคือเราจะไม่เอา volume มาเฉลี่ยแล้วก็หานะเพราะว่ามันจะไม่สื่อถึงการทำงานที่แท้จริงคือถึงแม้ว่าจริงอยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขเดียวกันแต่ว่ามันในแง่ของลอจิกการนำเสนอผลเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นคนละไอ้นี่กันเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะฮะถ้าให้ดีมันควรจะไปอยู่ในตารางอันนี้คุณแยกตารางใช่ไหมอันนี้คำนวณนะครับแล้วก็เลยแยกออกมาเป็นอีกตารางหนึ่งacidity pH alkalinity อันนี้ก็ไม่มีหน่วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตารางพวกนี้ถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะ combine เข้ากับตารางหลักเนี่ยมันก็จะดีกว่าที่เราจะมีตารางแยกโดยทั่วไปนะเวลาใน report ก็เหมือนกันโดยทั่วไปเนี่ยacademic report เนี่ยนะฮะเราควรจะ minimize ตารางแล้วก็ minimize คือพยายามที่จะทำให้มีจำนวนตารางแล้วก็จำนวนกราฟเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคือวิศวกรเนี่ยปกติไม่นิยมดูเยอะแยะหรอกนะฮะถ้ามันสื่อในสิ่งเดียวกันนะฮะถ้าจะ present เป็นรูปแบบตารางก็ให้มันจบอยู่ในตัวนะครับพยายามให้มันมีน้อยที่สุดนะครับกรณีของ hardness ก็เช่นเดียวกันนะฮะmagnesium hardness โอเคทีนี้ไอตัว bar charge units โอเคอันนี้คือ alkalinity หรือเปล่า CH เนี่ยใช่ครับหมายความว่าเคสของ surface water เนี่ย alkalinity เนี่ยมันน้อยกว่า hardness total hardness แต่ว่าเคสของ tap water เนี่ยก็คือ alkalinity เนี่ยมันมากกว่า hardness ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น carbonate hardness เราจะไม่ได้ใช้ไอตัว alkalinity นะฮะอันนี้ดูแบบคร่าวๆให้หลายคนช่วยกันเห็นนะอันนี้เหมือนกันมิลลิกรัม per liter as calcium carbonate นะครับเมนชั่นไว้ข้างบนแล้วครับอาจารย์ว่าแบบจะขอเขียน in short ว่ามิลลิกรัม per liter ไม่ได้อันนี้ต้องแบบเต็มฮะเพราะว่าสมมติว่าบางคนเนี่ยนะฮะเราตัดดูเฉพาะบางย่อหน้าอย่างเงี้ยมันจะคือหน่วยมันต้องมาเป็นคือถ้าไม่มาก็ไม่มาเลยนะฮะคือถ้ามาต้องมาเต็มนะครับเพราะว่ามันจะสื่อไปคนละแบบเลยนะครับถ้าเป็นในกรณีนี้นะครับตรงเนี้ยจะต้องเขียนเต็มนะฮะโดยถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะเป็นหน่วยของพวกconcentration แล้วก็อะไรต่างๆอีกอย่างหนึ่งนะฮะ academics report เราปกติเวลาเราเขียนไม่รู้นะผมไม่เคยใช้คำว่า I นะ I V U อะไรอย่างเงี้ยถ้าในรายงานเราปกติเราจะไม่ใช้ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่แบบ must นะแต่ว่าถ้าลองดูจากหลายๆอันเนี่ยนะฮะเราจะไม่ใช้ไอ้ตรงนี้นะครับOkay. So I will have a look again, and then so once I have finished making a correction, so I will return the report to you. And this week's report it's expected to be submitted next Wednesday. So you want me to expand it, the submissions times until midnight, right?
อาจารย์ครับ ผมอยากจะถามอาจารย์นิดนึงพอจะเป็นไปได้ไหมว่าแลบที่เราทำอาทิตย์นี้ครับ จะส่งช้านิดนึงเพราะอาทิตย์วันพุธหน้าจะมีสอบมิดเทอมครับมันไม่มี กลัวไม่มีเวลา เพิ่ม ทำ อะไรหรอ มิดเทอม1ของวิชา Foundation นะครับ วันพุธหน้านี้แล้ว พุธหน้า ครับ เอาเราก็ทำวันนี้เลยสิทำแลบอะรีพอร์ตไม่ต้องไม่ทำวันพุธ ทำวันนี้เลยมีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ วันนี้ต้องไหว้ตรุษจีนค่ะอาจารย์ โอ้ยไหว้เมื่อเช้าไปแล้ว ตอนกลางคืนไง พรุ่งนี้ งั้นก็พรุ่งนี้วันหยุดนะครับ ยังมีเวลาคุณ manage เวลาให้ดีก็แล้วกันอันนี้เนี่ยนะฮะถ้าเรามัวแต่ไปทำตอนวันท้ายๆเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันอะไรมันก็ไม่ทันทั้งนั้นแหละนะครับนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นวันอื่นจะสับสนกันไปใหญ่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมยืดเวลาให้ก็แล้วกันถึงเที่ยงคืนเอางี้ดีกว่านะครับ มีประเด็นอื่นอีกไหมฮะ